Times, Serevou K Drive. Fiji's ready to drink vodka. E, vinaka vakalevu, Paradise with Bounty Song, ena vuku ni veitokoni e rawa ni da mai yacova tu kina na wase ni gauna ni Serevou. Na kena dau talanoataki kina na italanoa ni sere, se na kena uto ni veisere vovou eso. Ia, na noda sere, na yaca ni matasere mai lagata na sere nikua, eratou cavutu mai ena koro Yanawai, mai Wailevu, mai Cakaudrove. Na matasere na Savu Koula kei Yanawai, na yaca ni sere na Noqu Dodomo. Na sere oqo, vei kemuni na veiwekani, taumada na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara sema voli tiko mai na live stream ni Viti FM. Ka vaka tale kina vei kemuni na sema voli tiko mai ena noda veikoro vakaviti, na kena digitaki tu na Viti FM vakauasivi na wase ni gauna ni Serevou, na kena dau rogoci tu na veitalanoa ni sere vovou eso. Na italanoa ni sere oqo, me baleta na Noqu Dodomo, me baleta sara ga o rau na veiwatini, e dua na veiwatini, na nodrau bula ni dodomo, rau na veiwatini oqo, toso tiko na nodrau bula ni dodomo, vaka tale kina na bula ni veiwatini. Ia, o marama tau, vei kemuni na veiwekani, marama, se o vu ni marama, e cavutu mai Cicia mai Lau. Au na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli tiko mai, mai Cicia i Lau, vei iratou na noqu tau mai Lau. Ia, na marama, se o vu ni marama, e cavutu mai Cicia mai Lau. Na marama oqo, na tekivu ni nodrau veitalanoa. Dua na ka na nona mata dredredre kei na nona yalo vinaka o vu ni marama. Ia, mai Sanakadua, o vu ni turaga, na qito kei na lasa. Sa kitakitaka toka o vu ni turaga na lasa, sa lai yaco na gauna, sa kila o koya ni sa sega ni lasa na ka e cakava tiko. Baleta ni vaka me qai raica koya, e sega sara ga ni bau mositi vu ni marama vakalailai na veika e cakava tiko. Baleta ni sauma tu ga yani ena mata dredredre kei na yalo vinaka o vu ni marama, o marama tau mai Cicia mai Lau. Sa lako na gauna, sa qai kila o koya, sega, na veika kece au cakava tu oqo e sauma tiko ga mai ena yalo vinaka, na veika ca kece e cakava tu o vu ni turaga, sauma tu ga mai ena yalo vinaka kei na mamarau o vu ni marama, se o marama tau mai Cicia mai Lau. Ena vuku wale tiko ga ni nona vosa yalayala. Sa lakolako, sa kila o koya, sega, na veika kece au cakava tu oqo e sega ni yaga. Baleta na cava? Baleta ni e sega sara ga ni bau mositi marama tau vakalailai, se o nona marama tovata. Baleta na veika kece oqo e sauma tu ga mai ena mata marau kei na yalo vinaka. Sa kila o koya, sega, na ka kece au cakava tu oqo ena tini koso ga. Sa qai mani buli na sere oqo me lagati kina na dodomo kei na veika kece sara e vakarautaka tu o tagane, se na veika kece sara e lasama tu o tagane, se na veika kece sara na lasa vakavuravura e cakava tu o tagane. Ia na marama, se o vu ni marama, na marama watina, e sauma tu ga yani o koya ena yalo vinaka. Sa qai kerei me buli na sere oqo, me votai vakabibi sara tiko vei Sio Wereci kei ira kece sara na wekai marama tau mai Cicia mai Lau. Turaga kei na marama, na sere vou mai vei iratou na Savu Koula kei Yanawai, Noqu Dodomo. Viti FM, Serevou kei Drive. Fiji's ready to drink vodka. Vinaka vakalevu, Paradise with Bounty Strong, ena vuku ni veitokoni e rawa ni da mai rogoca kina na italanoa ni sere ya mai vei iratou na Savu Koula kei Yana Wai, na italanoa ni Noqu Dodomo, ka sa vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu vei ira kece sara na weka i Maramatau, mai Cicia, mai Lau, ena vuku ni sere totoka ya, ka vakauasivi tale ga vei kemuni na sema bula tu mai qori live stream ni Viti FM, ena vuku ni veitokoni vinaka ni Paradise with Bounty Strong. Namaka tale mai na yaua ni sere vou se na wase ni gauna ni sere vou ena siga ni mataka.